Aloha kākou, he kīʻaha kaʻu. E kau ana wau i ka wai i loko, a he wahi pepa paʻu, pepa pahu kaʻu mai kēia ʻano peni maka, papa keokeo. E kau ana wau i kēlā pepa pahu ma luna o kēia kīʻaha wai, a e hoʻohuli ana wau, yeah? And hiki iaʻu ke hoʻokuʻu, wait, Aia ka wai i loko o kēia kīʻaha? No, i, inā pēlā, no ke aha ʻaʻole e, e hāʻule nei kēlā, kēlā wai? Yeah? So, mamake wau iā ʻoukou e kākau i kou manaʻo no, no ke aha i, i, wait, loaʻa ka wai? Loaʻa nō ka wai. Ua ʻike ʻoukou i ka hāneanea ʻana o ka wai? Loaʻa ka wai i loko. Akā, ʻaʻole makemake ka, ka wai e, e, e haʻalele. Ah! Okay. Well, he mea hou aku kaʻu. Hala mai. Pulu kēia mea, kēia manawa. Um, aia kekahi ʻōmole me ka um, poʻi, uh, he, he, um, what you call that, uh, uea makika kēia. E, e, e hoʻo, ʻaʻole pono e hoʻopiha, but e, e, e kau ana wau i ka wai i loko, a e, e kau ana wau i, i kēia poʻi ma, ma luna, yeah, a e, e hoʻohuli ana wau e like me kēlā kīʻaha ʻē aʻe no kēia manawa, hiki ʻoe ke ʻike i ka wai yeah, i, i loko o kēia mea. Akā, um, ʻaʻole kaumaha kēia wai, no, and he, he pepa pahu wale nō kēia. ʻAʻohe, ʻaʻohe tuko, ʻaʻohe uh, laho lio, ʻaʻohe kaula. He aha ka mea e, e hoʻopaʻa nei i kēia wai? A, eia nō ka mea kupanaha. E, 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 e haʻalele ana wau, e, e lawe ana wau i kēia pepa pahu, a mau nō ka wai i loko. Aia ka wai i loko? ʻAe, aia ka wai i loko. But no ke aha e hāʻule ʻole nei kēia wai? ʻEā? Nānā. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai. E kākau i kou manaʻo.